צו האלטן די גמרא דף מ א עמוד א', תא שמע, אפאר שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לחספנצת רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדהו, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. די גמרא גייט פרעגן אונזער משנה פון אונזער משנה אויף דער וואס האלט אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו אפילו דורך א מעשה גמור, א גרויסע physical actual פעולה אין דער זאך. תא שמע, האט געלערנט אין אונזער משנה, שניים אוחזין בסכין, צוויי מענטשן האלטן אן א מעסער, ושוחטין, זיי שעכטן צוזאמען א בהמה. אחד לשם אחד מכל אלו, איינער האט אינזין געהאט בשעת'ן שעכטן לשם איינע פון די זאכן אויסגערעכנט אויף די ליסט אין די משנה, לשם הרים, לשם גבעות, לשם ימים, אלע זאכן, ואחד לשם דבר קשה און איינער סתם האט נישט אינזין געהאט קיין שלעכטע זאכן, איז הלכה שחיטתו פסולה אז ס'איז פסול, פארוואס? משמע דעם שעכט מיט א שבט הפסול, פסל'ט די בהמה אפילו אז ס'איז נישט זיינס אז ס'באלאנגט פאר א צווייטן, פארוואס? ווייל אדם עושה דבר שאינו שלו, טאמער טוט ער א מעשה גמור, ער האט גע'שחט'ן, למעשה he was involved אין די שחיטה, וועט ער קענען אסר'ן. ס'איז לכאורה שווער אויף די וואס האלטן מ'קען נישט אסר'ן, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, דאית ליה שותפות בגווה, נישט קיין סתם א פרעמדער, ער איז involved, ער האט shares אין די בהמה ממילא האט ער א רעכט צו אסר'ן כאטשיג אויף זיין חלק. פרעגט משה צו אים, ווערט לכאורה קען מען פרעגן, לויט דעם וואס האלט יש ברירה, אפילו מען וועט זאגן אז די מחשבה פון עבודה זרה איז א שיטה פון די בהמה, אבער ער קען דאך נישט אסר'ן נאר זיין חלק, פארוואס קען ער אסר'ן א צווייטע? so לכאורה מוז מען ענטפערן, דא איז געשען דורך די שחיטה דורך ביידע מחשבות, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן ס'איז געווען ביידע מחשבות involved, ווייל די איינציגסטע וועג וויאזוי ס'זאל קענען זיין חשוב אז ער האט עפעס געטון דא, די most he could get איז א האלבע שחיטה כהוגן און א חצי שחיטה שלא כהוגן. די פראבלעם איז, אפילו א האלבע שחיטה איז אויך גארנישט. אויב אזוי קען מען שוין נישט כשר מאכן, אפילו מיט א האלבע שחיטה קען מען אויך נישט כשר מאכן. כשר מאכן. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון א משנה אין גיטין, ס'האט מען געלערנט, המטמא, איינער איז מטמא די פירות פון זיין חבר, און ער האט עס קאליע געמאכט, ער קען שוין מער גארנישט טון דערמיט, והמדמע, ער מישט אויס פירות תרומה מיט די פירות חולין פון זיין חבר, ממילא he brings down the value dramatically, ווייל מען קען עס שוין נישט פארקויפן פאר חולין וואס איז כשר פאר יעדע איינער, די איינציגסטע וואס גייען עס קענען קויפן איז נאר כהנים, אויב אזוי מוז די בעל הבית עס פארקויפן at a much lower rate, lower ווי חולין, והמנסך, ער גיסט יענעמ'ס וויין פאר עבודה זרה, ס'איז אסור בהנאה, איז אזוי, בשוגג טאמער ס'איז געווען by mistake, פטור דארף ער נישט באצאלן, במזיד איז ער מחיוב צו באצאלן, now אויב ער קען נישט אסר'ן א דבר שאינו שלו אפילו על ידי מעשה, ווי אזוי קען ער אסר'ן די וויין פון זיין חבר ווען ער גיסט די וויין? ווייל בדרך כלל, איינער איז מזיק זיין חבר בשוגג, איז ער חייב צו באצאלן, ווייל אדם מועד לעולם, סיי לגבי היזק וואס ער האט געטון בשוגג סיי לגבי היזק וואס ער האט געטון במזיד, ער קראכט אריין אין יענעמ'ס קאר איז ער חייב צו באצאלן. but ביי דיע פעלער הייסט נישט מעיקר הדין קיין מזיק ווייל די היזק איז נישט ניכר, ער האט נישט גע change ט עפעס אין physically אין די פירה אליינס, אין די וויין אליינס האט זיך גארנישט געטוישט, נאר עס געטוישט מבחינת הלכה'דיג, מיט הלכה'דיגע גלעזער איז דא א change. היזק שאינו ניכר הייסט נישט קיין היזק, אבער מיט דעם אלעם במזיד האט מען אים גע'קנס'עט, חזל האבן אים גע'קנס'עט ער דארף באצאלן. פארוואס? ווייל טאמער נישט יעדער איינער וואס block ט איינעמ'ס driveway וועט דער צווייטער קומען און מטמא זיין זיינע פירות, ער וועט זיך נקמה זיין, ער וועט נישט זיין חייב צו באצאלן anyway, he'll get even with him that way און ער וועט יענער טייער באצאלן. און ממילא בשוגג האט מען אבער נישט גע'קנס'עט. now, דער מנסך, די גמרא האט געפרעגט נאר פון מנסך, פארוואס? ווייל די וויין ווערט נאר אסור נאר ווייל דער מענטש האט עס געטון physically, איינער האט עס געטון און ממילא פאר דעם איז געווארן אסור. טאמער ס'איז געשענקט אליינס נישט שייך צו ווערן יין נסך פון זיך אליינס, ממילא אויב אין אדם עושה דבר שאינו שלו וואלט מען עס נישט געקענט אסר'ן, מה שאין כן ביי די מטמא און דער מדמע, די פירות קען ווערן אסור פון זיך אליינס אויך, טאמער ס'ראלט אראפ די בארג, די ווינט קומט און מישט עס אויס, גייט עס געשען, טאמער אפילו ער האט גארנישט געטון קען עס אויך געשען, און ממילא אפילו אם אין אדם עושה דבר שאינו שלו גייען די פירות יא ווערן damaged. זאגט גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, הכא נמי דאית ליה שותפות בגווה, ער האט shares דערין ממילא איז א מחותן דא, קען ער עס אסר'ן. אונז האבן געשמועסט אויבן די מחלוקת, אמוראים האבן זיך געקריגט, טאמער אדם עושה דבר שאינו שלו דורך א מעשה. די גמרא לכאורה קען איך זאגן אז כתנאי די מחלוקת צו אדם עושה דבר שאינו שלו איז שוין א פון די פריערדיגע דורות א מחלוקת פון תנאים, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עובד כוכבים שניסך יין יינו של ישראל, ער האט אריינגעלייגט די האנט ער האט ארומגעחישט דארט מיט די וויין און ער מאכט עס פאר יין נסך, אפילו ער האט עס געטון שלא בפני עבודת כוכבים, נישט אין front פון די עבודה זרה, ער טוט עס ביי זיך אינדערהיים, אסורה איז עס אסור, פארוואס ווייל אדם עושה דבר שאינו שלו, א מענטש האט א כח עס צו טון און ממילא ווערט עס אסור. now, איך געדענק איך האב געלערנט ביי א מגיד שיעור אין ישיבה קטנה, האט ער געזאגט א מענטש קען אפשר טראכטן אז היינטיגע צייטן. וואס די גאנצע יין נסך איז נישט נוגע, וואס פעלט עס אויס, נישטא קיין real עבודה זרה, מען קען מיקל זיין, זאגט ער אפילו ס'איז נישטא קיין עבודה זרה, לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין real עבודה זרה היינט, חזל האבן עס גע'אסר'ט קודם כל פאר דעם אליינס, איז אסור anyway whether you like it or not, number two, מ'האט דאך א חלק פון די reason איז געווען אלס מ'זאל נישט צוקומען צו קיין חתונות, so די חלק איז ווייטער applicable אפילו אן עבודה זרה, נאר חוץ פון דעם ס'איז די א ס'איז געווען ער האט געוואוסט פון איינעם ביי זיך אינדערהיים וואס די גויטע האט ארויסגענומען א bottle וויין און געשאקלט לשם יאשקע, ס'איז נאך דא די משוגעים וואס זענען נאך אלץ גלייביגע. There's a story very recently of a chaplain, a Christian chaplain, came over to his Jewish counterpart and said, Rabbi, I hope you don't mind, I borrowed a bottle of wine from the services. האסט א עבודה איז שוין עבודה. איך דענק מיין רבי סטעפאנסקי האט געוויזן א ווידעא אפאר יאר צוריק, איך בין נישט זיכער, איך מיין אזוי ליגט מיך אין קאפ, מען זעט א גויטע clean ט דארטן אויף א לייטער העכער די refrigerator, זי מאכט אויף, זי נעמט די bottle, און זי טרעפט דארטן א bottle, און זי איז טועם, און לייגט עס צוריק. Now, אן א ווידעא וואלט קיינער נישט געגלייבט ס'וואלט געווען אזא זאך. But פשוט, לאמיר זאגן ס'נישטא קיין פראבלעם פון יין נסך, אבער יש דברים בגו, יא, no pun intended, און number two, ס'איז פשוט חמירא סכנתא מאיסורא, ווען די מאל איז שוין געווען, ווער דארף עס האבן, so just, חזל האבן געוואוסט וואס זיי זאגן, מען לאזט אפן א אפענע פלאש, נישט כדאי. ביי רבי יהודה בן בתירא ורבי יהודה. דאס איז יא. רבי יהודה בן בתירא ורבי יהודה בן בבא מתירין אותו מפני שני דברים, ס'איז נישט קיין פראבלעם וועגן צוויי זאכן. So די ערשטע טענה האט געהאלטן אז ס'איז א פראבלעם, און אז ס'איז אסור אפילו שלא בפני עובד כוכבים, און די צוויי רבי יהודה'ס האבן געהאלטן אז ס'איז מותר פאר צוויי טעמים, number one אחד שאין מנסכין יין אלא בפני עבודת כוכבים, צו ווערן certified יין נסך מוז עס זיין אין front פון די עבודה זרה, ואחד נאך א reason, שיכול לומר לו, די בעל הבית קען אים זאגן לא כל הימינך, דו האסט נישט קיין כח, שתאסור ייני לאונסי מיך צו צווינגען צו אסר'ן מיין וויין against my will, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, צו זעהן מיר לויט די תנא קמא, אדם עושה דבר שאינו שלו, לויט רבי יהודה בן בתירא רבי יהודה בן בבא, אין אדם עושה דבר שאינו שלו. Now דאס איז קלאר, רב הונא וואס אסר'ט, ער האלט זיכער אזוי ווי די תנא קמא אז אדם עושה דבר שאינו שלו, טאמער האט מען געטון א מעשה. אבער די דריי אמוראים ר' נחמן, ר' עמרם, ר' יצחק, מוז מען זאגן אז זיי האלטן דווקא אזוי ווי רבי יהודה בן בבא און רבי יהודה בן בתירא, אז אפילו דורך א מעשה אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אדער מען קען עס איינזעצן אפילו לויט די קמא, לויט די תנא קמא. So קודם פאר מען גייט ווייטער וויל איך באדאנקן ר' שיע היים און ר' חמיה לעבאוויטש פאר קויפן soda פארן עולם, greatly appreciated. און אויך וויל איך זיך אנטשולדיגן פאר ר' שיע פאר צונעמען זיין פלאץ, זיין parking spot אויפן טיש דא, I apologize. זאגט די גמרא ווייטער, רב נחמן רב עמרם ור' יצחק אמרו, אפילו למאן דאמר, אפילו לויט די תנא קמא, אז אדם עושה דבר שאינו שלו, הני מילי כותי, דאס איז דווקא ביי א גוי, וואס די תנא קמא רעדט דאך וועגן א גוי אין די משנה, ער די גוי האט געגאסן די וויין פון א איד לשם עבודה זרה. אבל ישראל, א איד וואס טוט לשם עבודה זרה, למשל א איד וואס האט געשחט'ן א בהמת חברו פאר עבודה זרה, וואס אונז האבן גערעדט וועגן דעם, קען זיין לצעורה קא מכוון, ער וויל אים סתם טשעפענען, ער זאל מיינען אז זיין געלט איז אסור, ער גייט מיינען די בהמה איז אסור ווייל ס'איז ווייל זיי געשחט'ן פאר די עבודה זרה, אבער ער מיינט נישט really עבודה זרה, ער איז א ערליכע איד, ער וואלט נישט סתם אזוי געטון. גנב'ענען ווייסט דאך איז מען מיקל, יא פארשטייט זיך געשמועסט וואס שטייט לא תגנובו, א לשון רבים, א לשון third person, לא תגנוב רעדט מען ביי גונב נפשות, לא תגנובו איז ביי ביי גונב געלט, ווייל ס'דא די שיינע אידן וואס גנב'ן אויך, איר זאלט נישט גנב'נען, דאס איז די לא תגנובו, so ממילא גנב'נען מעג מען עבודה זרה איז נישט קיין פראבלעם, און ממילא תנא קמא אויך מודה זיין ביי די פאל אז די בהמה איז נישט געווארן אסור. אבער וואס האט זיך גע change ט פון פריער? אויבן האט מען געשמועסט די reason איז ווייל די איד קען נישט אסר'ן בהמת חברו דורך שחיטה פאר עבודה זרה ווייל ער קען נישט אסר'ן דבר שאינו שלו. יעצט זאג איך בעצם וואלט ער געקענט אסר'ן אפילו א זאך וואס איז נישט זיינס, נאר ווען מ'זאגט אז די איד האט עס געטון גיי איך אננעמען אז ער האט עס זיכער נישט געטון באמת, ער האט סתם געוואלט מצער זיין יענעם. רבי סטעפאנסקי האט דערציילט אז אז איינער פון די ישיבות איז געווען, יעדע ישיבה האט זיין נודניק, יא, וואס גייט ארום מאכן זיכער די תפילין איז גלייך, וואס מאכט זיכער מ'האט געגאסן נעגל וואסער, וואס האסט יא געבענטשט טו אן די הוט, האסט יא געבענטשט מיט די הוט, נישט יעדער האט, דער מענטש וואס גייט ארום מתקן זיין יעדע איינער, בקיצור איינער געווארן נערוועז פון די בחור, זאגט אים א בחור האלא טאמער די הערסט נישט אויף פון דיינע מעשות, די האט טון אסאך א גרעסערע עבירה, so יענער האט זיך דערשראקן, נאך צוויי טעג, but he was back to his old, he was back to his old thing, זאגט אים האלא קום אריין מיט מיר, ער גייט אריין אין זיין שטוב, און ער לייגט אראפ א cucumber אויף די floor, און ער בוקט זיך צו די cucumber, און ער זאגט, איה אלהיך, אלה אלהיך ישראל. ר' זעלצער דארטן, ר' נחמן זעלצער וואס זיצט דארט האט נישט ליב געהאט די מעשה, דאס קען נישט זיין אמת, אויב וואלסט פרובירט די cucumber האט זיך אויסגעמישט מיט די salad פון די ישיבה, okay איז א real שאלה טאמער עבודה זרה עס ווערט אסור די גאנצע זאך צו נישט, דאס אליינס איז זיכער לצעורה קא מכוון עס איז זיכער גארנישט. Now אויב ס'וואלט געווען דער מענטש'ס דער ביקער'ס cucumber וואלט עס זיכער געווען אסור בהנאה. די שאלה איז טאמער ס'איז נישט זיינס טאמער ער קען עס נאך אסר'ן. אבער זאגט אז א בחור אין ישיבה האט אמאל געזאגט פארן טאטן דארף האבן נאך געלט, זאגט טאטע כ'האב דיך ערשט געשיקט געלט איך קען נישט שיקן אזויפיל געלט. בקיצור האט דער זון געשריבן אז טאטע טאמער גייסטו מיר שיקן די געלט. גיי איך טון א זאך וואס קיין שום איד און קיין שום גוי האבן נאכנישט געטון אויף די בעולם הזה, קיינער האט עס נאך נאכנישט געטון. טאטע האט זיך שטארק דערשראקן, גייט ער צום רב פרעגט אים וואס טו איך דא, ער ווייזט אים די צעטל, זאגט ער listen, מיט אזא מצב you have nothing to do, שיק אים די געלט. קומט בין הזמנים, די טאטע האט זיך שוין לאנג בארואיגט, חמת האב שכחה, האט זיך שוין בארואיגט, יעצט זאג מיר נאר וואס האסטו געפלאנט צו טון, what was the threat, וואס האסטו אזוי געסטראשעט? דא צו זאגן די לאנגע ויהי רחם אויף א דינסטאג, דאס האט קיין שום גוי נאכנישט געטון, ס'דא זאכן וואס מ'קען טון, מ'קען סטראשען, מ'האט זיכער נאכנישט געטון. דו ביסט תושב, איך פרעג נאך א קשיא פון אונזער משנה, זיי האבן געלערנט שניים אוחזין בסכין, צוויי האלטן אן א מעסער ושוחטין, זיי שעכטן צוזאמען די בהמה, אחד לשם אחד מכל אלו, לשם די בארג, די גבעות, די ים, ואחד לשם דבר כשר, און איינער סתם אזוי פאר דבר כשר, איז די הלכה שחיטתו פסולה. זעהן מיר אז א ישראל אסר'ט בהמת חברו, דורך שעכטן לעבודה זרה, מ'זאגט נישט סתם לצעירה קא מכוון, מ'רעדט דאך וועגן א איד. צוויי שוחטים, און ער זאגט אז ס'איז פסול, און ער זאגט נישט לצעירה קא מכוון. הכא במאי עסקינן, מ'רעדט נישט דא וועגן א רעגולער איד, א רעגולער איד טוט נישט אזעלכע זאכן, נאר וואס דען, בישראל מומר, א איד וואס איז א מומר, ער האט זיך געשמד'ט, ער מיינט נישט דא מצער צו זיין, ער מיינט דא א נקמה, דווקא אין your face, דווקא יא, און ממילא דא איז נישטא די סברה צו זאגן לצעירה קא מכוון. תא שמע, איך האב דיר פרעגן א קשיא פון א משנה מסכת גיטין, ס'האט מען געלערנט, המטמא, איינער וואס איז מטמא די פירות פון זיין חבר, זיין חבר האט ריינע פירות און ער איז מטמא, והמדמע, און מישט אויס חולין מיט תרומה, והמנסך, ער גיסט יין, נסך, פון זיין חבר'ס סחורה, איז בשוגג פטור פון באצאלן, במזיד איז ער חייב. יעצט אויב די איד האט נישט אינזין געהאט לשם עבודה זרה, נאר מצער צו זיין, פארוואס דארף דער מנסך דארפן באצאלן? ס'איז דאך נישט געווארן אסור, ער האט אים גארנישט שלעכטס געטון, ער האט דאך נישט, ער האט נאר לצעירה קא מכוון, אויב אזוי איז נישט לשם עבודה זרה. זאגט די גמרא הכא נמי די זעלבע תירוץ, בישראל מומר, מ'רעדט וועגן איינעם וואס איז א דווקא נאק, ער האט טאקע געמיינט אז ער מיינט טאקע לשם עבודה זרה, ממילא ווערט עס אסור. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, א איד וואס איז נישט בחזקת מום, א רעגולער איד, ער קומט שעכטן א בהמה פון די חבר לשם עבודה זרה, און התרו בו, צוויי עדים זאגן אים זאלסט וויסן מיט די עבירה וואס דו גייסט יעצט טון, זאגט די תורה ביסט חייב מיתה אויב דו גייסט עס טון. וקיבל עליו התראה, ער acknowledged, זאגט איך ווייס, I'm doing it anyway, און ער האט געשאכטן. מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? לויט ר' נחמן ר' עמרם און ר' יצחק, דא גיי איך אויך זאגן, ס'איז obvious אז ער האט געמיינט פאר עבודה זרה וועט די בהמה זיין אסור, אדער קען זיין איך גיי אננעמען ער האט סתם לצעירה קא מכוון, און ממילא וועט עס נישט זיין אסור. אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו רב אחא, אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו רב אחא, התיר עצמו למיתה קאמר, דו פרעגסט מיך א קשיא פון איינעם וואס האט זיך אליינס מפקיר געווען למיתה, ער האט געזאגט אפען ער קערט נישט דאס איז נישט קיין נארמאלער פאל, אין לך מומר גדול מזה, היות ער קערט נישט אפילו אז מען גייט אים הרג'נען, איז נישטא קיין, איז נישטא ער איז זיכער נישט, ער איז זיכער א רשע גמור ממילא קען מען נישט change ן וואס ער האט געזאגט, גיי איך זיכער אננעמען אז ער האט געמיינט לשם עבודה זרה, ממילא וועט די בהמה זיין אסור. קומט אויס אונז האבן דא דריי מהלכים אין די נושא פון אדם עושה דבר שאינו שלו. די ערשטע וועג האט געהאלטן אפילו א מעשה כל דהו, א קליינטשיגע זאך, אדם עושה דבר שאינו שלו, האט עפעס געטון physically, קען ער אסר'ן. number two, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אפילו דורך א מעשה גמור, אפילו דורך א שחיטה. ממילא ווען א איד האט גע'שחט'ן בהמת חברו, פאר עבודה זרה, נישט קיין חילוק א איד, נישט קיין חילוק א מומר אדער א גוי, ביי אלע גייט עס זיין מותר, ווייל דו קענסט נישט אסר'ן יענעם זאך. די דריטע זאך איז געווען אז באמת האלט איך אין אדם אז האלט איך אדם עושה דבר שאינו שלו על ידי מעשה, אבער ווען א איד טוט עס, זאג איך אז באמת האט ער נישט אינזין געהאט לשם עבודה זרה נאר לצעירה קא מכוון. ווייל די גמרא אין עבודה זרה דף נ ג עמוד ב' שרייבט פארוואס האט די תורה געשריבן והשיריים תשרפון באש מען דארף פארברענען anything וואס מען האט גענוצט דארטן פאר עבודה זרה פארוואס דארף מען עס פארברענען ארץ ישראל שלנו היא יא ס'איז אונזערס אויב אזוי זיי האבן נישט קיין רשות דורך זייערע דינען די עבודה זרה פארוואס האבן זיי רעכט עס צו אסר'ן? זאגט תוספות ס'האט זיך אלעס גע change ט ס'וואלט געווען א רעכטיגע טענה איינמאל די אידן האבן געדינט די עגל האבן זיי געוויזן אז ניחא להם מיט די עבודה זרה האבן זיי פארלוירן די חזקה ממילא פאר דעם דארף מען עס פארברענען ווייל טאמער עס איז ניחא איז ווערט עס זיכער אסור האט ער זיכער א רעכט עס צו קענען טון. ווייל די פריערדיגע משנה האט אויסגערעכנט אופנים ווי די בהמה איז similar צו תקרובת עבודה זרה ממילא איז אסור מדרבנן. א גזירה אז טון תקרובת עבודה זרה ממש. די משנה גייט אויסרעכענען פארשידענע פעלער וואס איז אסור אלץ מראית עין ווייל ס'זעהט אויס כאילו האט אינזין לשם עבודה זרה. זאגט די הייליגע משנה, אין שוחטין לא לתוך המים, לתוך ימים, מ'טאר נישט שעכטן אז די בלוט זאל אריינרינען directly אריין אין די ים, ולא לתוך נהרות נישט אריין אין די קליינע טייכן, ווייל איך האב מורא אז א שעכט לשם די סער פון די ים, די סער פון די טייך. דאס הייסט אפילו ער זאגט נישט, ער זאגט אז ער האט נישט אינזין פאר עבודה זרה, איז נאך אלץ אסור אלץ מראית עין. די מענטש וואס שטייט אויף די אנדערע זייט פון די Hudson River און זעט ווי די מענטש שעכט אריין אין ים אריין, טראכט אז מסתמא טוט ער עס פארן סער. ולא לתוך כלים, ווייל מען זאל נישט זאגן אז מען זאל נישט אריינשעכטן די בלוט זאל אריינרינען directly אין א כלי, ווייל מען גייט זאגן אז ער דארף די בלוט צו שפריצן פאר עבודה זרה. סאו רבי סטעפאנסקי האט לעצטע וואך גע'שחט'ן א בהמה בפני קהל ועדה דארט און ער האט געברענגט דער מחבר פון ספר שחיטת חולין, שיחת חולין, שיחת חולין יא? כ'מיין וויאזוי הייסט עס? שיחת חולין, און מען האט גע'שחט'ן דארט, מען האט יא אריינגעלייגט די בלוט אין א כלי, so וואס איז א פראבלעם? ס'איז נישט קיין פראבלעם, so מען לייגט אריין שמאטעס פון אונטן. אדער וואסער פון אונטן, so די בלוט ווערט קאליע, קען מען עס שוין נישט נוצן פאר די אלע זאכן, איז נישט קיין פראבלעם. אבל שוחט הוא לתוך עיגול, ער קען עס אריין, לעיגול של מים, ער קען אריינשעכטן אריין אין א puddle פון וואסער, דאס איז נישט קיין פראבלעם. א טייך, א ים, that's א issue. ובספינה, טאמער איז ער אויף א שיף און ער וויל שעכטן, קען ער שעכטן על גבי כלים, די בלוט זאל קודם land ען אויף די כלים און די בלוט פון דארט גיין פון די כלים אריין אין די ים, ס'זאל נישט שמוציג מאכן די שיף, דעמאלס הייסט עס נישט אזוי ווי ער גיסט פאר די שער פון די ים, טאמער ס'איז indirect, ס'איז א גרמא, איז נישט קיין פראבלעם. אין שוחטין לגומא כל עיקר, מ'טאר נישט שעכטן. וואס? די כלי אליינס איז דאך א פראבלעם. אה, on top פון א כלי, נישט אז ס'גייט אריין אין די כלי. as long ווי ס'נישט קיין direct landing, ס'איז עפעס, correct. נא, אין שוחטין לגומא כל עיקר, מ'טאר נישט אריין שעכטן אין א גריב, פארוואס? ווייל די מנהג המינים איז געווען צו שעכטן אין א גריב לשם עבודה זרה. אבער וואס דען, אבל עושה גומא בתוך ביתו, בשביל שיכנס הדם לתוכה. פרעגט יאנאש, זיך יעצט אפ, מ'טאר נישט טון קיין לאך. וואס גייט דא פאר? די גמרא וועט פרעגן די קשיא, ובשוק לא יעשה כן, אין גאס זאל ער נישט אזוי טון, שלא יחקה את הצדוקים, די ריכטיגע גירסא איז געווען די מינים, וואס זיי זענען busy שטארק אין זייער עבודה זרה, די אפיקורסים, און אזוי שטייט אין משניות, די צדוקים האבן די צענזור, אדער צענזור אריינגעלייגט, און מ'זאל נישט שטארק מאכן די מנהגים פון די פון די גויים, יחקה איז א לשון פון חוק, זאל נישט טון אזוי ווי זיי טוען, אזוי ווי זייערע מנהגים. געשטאנען אין די משנה, אין שוחטין לא לתוך ימים ולא לתוך נהרות, אבער קען יא לתוך עיגול של מים, א puddle קען מען יא. פרעגט גמרא מאי שנא לתוך ימים דלא, פארוואס זאגט מען אז אין א ים טאר מען נישט, ווייל דאמרי לסרי דימא קא שחיט, ער שעכט פאר די שר פון די פון די ים. לתוך עיגול של מים נמי ביי א puddle אויכעט, אמרי לבבואה קא שחיט, ער שעכט פאר זיין reflection, ער האט זיך ליב ווי אזוי ער זעהט אויס און ער איז polished, גייסט אמאל ביי א חתונה קענסטו זעהן דארטן אזוי ביי די שפיגל ווי מען זעהט מענטשן גרייטן זיך צו אזוי ווי ס'דארף צו זיין, על כל פנים, so אפשר שעכט ער פאר זיין reflection איז מילא זאל זיין אסור, אמר רבא ס'רעדט זיך בעכורים שנו עס איז נישטא קיין שפיגל, ס'איז אינגאנצן שמוציג די וואסער קען מען גארנישט זעהן, קלארע וואסער טאקע איז א פראבלעם, מ'זאל נישט זאגן אז ער שעכט זיך פאר זיין image, אבער טאמער ס'איז נישט קיין קלארע וואסער איז עס נישט קיין פראבלעם. זאגט אז ס'איז אמאל געווען א police officer האט געכאפט איינעם speed ן אויף 120, פרעגט ער pulls אים over און זאגט אים license registration, וואס איז א license? ווייסט וואס א license? כ'האב נישט קיין אהנונג וואס א license איז. די קליינע זאך מיט די picture. נעמט ארויס א שפיגל פון די תפילין און ער ווייזט עס אים. געט א קוק אריין, אה דו ביסט א police officer? יא פיין, okay, לאזט אים גיין. זאגט די משנה, אין שוחטין לגומא כל עיקר. מ'טאר נישט שעכטן אריין א לאך, אבער ער קען מאכן א לאך אין די הויז אז ס'זאל אריינגיין די בלוט אינעווייניג. פרעגט גמרא, והאמרת אין שוחטין לגומא כלל. האסט דאך געזאגט אז מ'טאר נישט שעכטן קיין לאך אליינס, וויאזוי זאגסטו יעצט מ'מעג שעכטן א לאך אין די הויז? אמר אביי, רישא בגומא שבשוק. אין אנהייב פון די משנה וואס אסר'ט צו שעכטן א לאך, רעדט זיך אין די לאך פון די גאס, אבער נישט אין די הויז. אין די הויז איז נישט קיין פראבלעם. אמר ליה רבא והא מדקתני סיפא ובשוק לא יעשה כן, שטייט מפורש אין די סיפא פון די משנה אין גאס נישט. מכלל דרישא לאו בשוק עסקינן, אז ווען שטייט אנהייב פון די משנה אין שוחטין לתוך גומא רעדט מען נישט וועגן א לאך אין די גאס, אלא אמר רבא הכי קאמר, אין שוחטין לגומא כל עיקר, אריין אין א גריב אריין directly אין א גריב טאר מען קיינמאל נישט אפילו אין די הויז ווייל ס'זעהט אויס ווי די מנהג פון די צדוקים. אבל רוצה לנקות חצרו, איינער וויל זיין careful ער זאל נישט שמוציג מאכן זיין חצר מיט דם שחיטה, כיצד הוא עושה וויאזוי קען ער עס טון? עושה מקום חוץ לגומא, ער מאכט אזא קליינע ditch גלייך לעבן די גרויסע גריב, ושוחט און ער שעכט אריין אין די ditch, ודם שותת ויורד לגומא, indirectly קומט עס אן צו די גריב, so ווילאנג ס'נישט right away זעט מען אז ער וויל עס נישט טון ווייל ער טוט עס ווייל ער וויל נישט שמוציג מאכן די חצר, ממילא איז נישט קיין פראבלעם, אבער ובשוק לא יעשה כן אפילו אויף דעם אופן, שלא יחקה את הצדוקים מען זאל נישט געבן קיין credit ס'וועט אויסזען ווי ער טוט עס פאר די צדוקים ווייל אין די גאס טראכט קיינער נישט ער וויל נישט שמוציג מאכן די גאס, מען גייט אים חושד זיין ער טוט עס לשם עבודה זרה ממילא איז א פראבלעם. תניא כוותיה דרבא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז א מענטש שהיה מהלך בספינה, ער גייט אויפן שיף, ואין לו מקום בספינה לשחוט, ער האט נישט קיין פלאץ ווי צו שעכטן אויפן שיף, מוציא ידו מחוץ לספינה, שטעקט ארויס די הענט מיט די קאפ פון די בהמה אינדרויסן פון די שיף, ושוחט און ער שעכט, ודם שותת ויורד על דופני הספינה, די בלוט רינט אראפ אויף די זייט פון די שיף און אזוי eventually it hits the water. אבער ואין שוחט לגומא כל עיקר, ער זאל נישט שעכטן אריין אין א לאך בכלל, ורוצה לנקות חצרו כיצד הוא עושה, ער וויל האלטן זיין חצר clean, וויאזוי קען ער עס טון? עושה מקום חוץ לגומא, ער מאכט אזא קליין גריבעלע לעבן די גרויסע גריב, ושוחט ודם שותת ויורד לגומא, אזוי indirectly רינט אריין די בלוט אריין אין די גריב. ובשוק לא יעשה כן, משום שנאמר שטייט אין פסוק, ובחוקותיהם לא תלכו, זאלסט נישט טון אזוי ווי די גוים טון, ואם עשה כן, טאמער האט ער יא, צריך בדיקה אחריו, מ'דארף זען קען זיין ער איז נישט קיין ערליכע איד און ממילא וועט מען נישט עסן זיין ברויט, מען וועט נישט עסן טרינקען זיין וויין, מען וועט זיך אפשיידן פון אים אינגאנצן. און אפילו זאכן וואס מען פארשטייט נישט פארוואס פארווען, וואס איז שוין שייך צו טון מיט א גריב, אבער אויב די גוי טוט עס, דער צדוקי טוט אזוי, איז עס שוין included אין בחוקותיהם לא תלכו, מען טאר עס שוין נישט טון. די אחרונים זענען busy, יעדע איינער אין זיין דור, אין זיין מצב, אין זיין סביבה, צו מאכן, מען זאל נישט מאכן קיין changes אין בית מדרש. מ'זאל נישט צוקומען די כלי זמר וואס מ'פלעגט איינפירן די שפעטערדיגע די רעפארמער, געווען א organ האט געהייסן א ארגל, similar צו א צו א טראמפייטער, וואס די רעפארמער האבן אזוי געטון ווייל ס'איז ענליך צו די גוים, so ממילא ווייל זיי האבן עס געטון האט מען עס דווקא נישט געטון, מ'האט עס נישט אריינגעלאזט אין בית מדרש. מהאי טעמא תלמידי חתם סופר, כ'מיין אין סאטמאר אויך אזוי האט מען שטארק מקפיד געווען אז מ'זאל נישט מאכן די חתונות אינעווייניג אין א בילדינג, פארוואס? ווייל די רעפארמער האבן עס געטון דווקא אין בית מדרש, להוציא מלבם האט מען עס דווקא נישט געטון. אין גאליציע האט מען נישט אזוי געליטן פון די רעפארמער, האט מען נישט געהאט די פראבלעם, ממילא איז מען נישט אזוי מקפיד ביי זיי צו טון אינעווייניג. אבער טורי זהב שרייבט א אינטערעסאנטע זאך, even though די עצם קאפל, א יארמולקע, יא איז נישט קיין דאורייתא'דיגע הלכה, און איינער וואס טראגט נישט קיין קאפל איז נישט עובר קיין איסור דאורייתא, שרייבט שוין טורי זהב אז היות בזמנינו אלע גוים גייען בגילוי ראש, אלע אידן גייען צוגעדעקט, איז געווארן יעצט אז גילוי ראש איז אסור מן התורה אלץ ובחוקותי לא תלכו, ס'איז געווארן זייער לבוש אן די קאפל, אויב מען טוט אויך אזוי איז עס ממש אסור א דאורייתא'דיגע הלכה, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ס'ווערט פון א מנהג ווערט א דאורייתא'דיגע הלכה פון די ובחוקותי לא תלכו. Anything that's a symbol איז אסור. וואס? יא, ער ווייסט דאך יא דעם. אבער ס'איז דאמאלס פיצא עסן אן די גאפל איז אויך לכאורה א פראבלעם, ניין? גאפל און מעסער, יא. This is gonna go in a bad place. Let's let's continue. Okay, די משנה גייט זיין busy דא פון חולין אינדרויסן פון בית המקדש לשם קרבן. ס'איז די הייליגע משנה. השוחט איינער שעכט א בהמת חולין, so בהמת חולין מיינט נישט א בהמה וואס איז געווארן מקודש לשם א קרבן. ער נעמט זיין plain א שעפעלע וואקט ער דורך און ער זאגט okay ער גייט עס שעכטן אינדרויסן פון בית המקדש לשם עולה אדער לשם זבחים, קרבן שלמים, לשם אשם תלוי, לשם פסח, לשם תודה, שחיטתו פסולה איז אסור מדרבנן אלס מראית עין, ווייל קען זיין יענער מענטש גייט מיינען אז מ'האט עס ממש מקדיש געווען און ער שעכט יעצט יענע קרבן, so בעצם איז וואלט עס נישט געווען אסור, ווייל צו ווערן א הייליגע קרבן מוז מען עס קודם מקדיש זיין און נאכדעם שעכטן, דא זאגט ער ער שעכט עס לשם תודה, נישט וואס א בהמה וואס איז געווארן מקודש פון פריער. so די איינציגסטע issue איז אלס מראית עין. ר' שמעון מכשיר, ער האלט אז אויף אזא אופן איז נישטא קיין מראית עין, ווייל ער גייט נישט, יענער מענטש גייט נישט מיינען אז עס דארף געמאכט ווערן, ער זאגט נאר יענער מאכט זיך סתם משוגע, ער וויל זיך פילן וויכטיג זאגט ער ער שעכט עס לשם קרבן. שניים אוחזין בסכין, צוויי מענטשן קענען אנהאלטן א מעסער צוזאמען ושוחטין זיי קענען שעכטן א בהמה צוזאמען, אחד לשם אחד מכל אלו, איינער קען אינזין האבן לשם איינע פון די קרבנות, ואחד לשם דבר כשר און איינער לשם אזוי ווי ס'דארף, סתם אזוי א רעגולער שחיטה, שחיטתן פסולה ווייל די חלק וואס יענער האט געשחט'ן לשם קרבן ווערט אסור אלס מראית העין. השוחט לשם חטאת, איינער שעכט א קרבן לשם חטאת וואס א חטאת קומט אויף א חובה פאר א עבירה וואס בשוגג וואס במזיד וואלט מען געדארפט האבן כרת, אדער לשם אשם ודאי א זיכערע אשם, לשם בכור, לשם מעשר, לשם תמורה, די אלע זענען נישט voluntary קרבנות, איז די הלכה שחיטתו כשרה, ווייל since מ'קען נאר ברענגען די קרבנות אויב מ'איז מחויב געווארן, עס קומט נישט בנדר אדער בנדבה, נישטא קיין חשש אז יענער וועט מיינען אז ער האט יעצט מקדיש געווען, נאר ער וועט וויסן אז יענער זאגט ליגנט ווען ער זאגט ער שעכט עס לשם די זאך, ווייל די snoopers און די נייגעריגע מענטשן האבן אלעמאל געוואוסט, ס'איז אלעמאל געווען אין אלע דורות, זיי ווייסן ווען יענער טוט א עבירה און ממילא ער האט נישט געהערט אז יענער האט געזינדיגט, גייט דארף גייט ער נישט חושש זיין אז ער דארף ברענגען די קרבן, און voluntarily איז דאך נישט נוגע. זה הכלל, כל דבר שנידר ונידב, יעדע קרבן וואס קומט מיט א נדר אדער נדבה, השוחט לשמו אסור, טאמער איינער שעכט עס לשם די קרבן עולה, לאמיר זאגן די שלמים, העט עס זיין אסור, ווייל קען זיין ער ברענגט עס יעצט פאר א קרבן, ושאינו נידר ונידב, טאמער ס'איז נאר טאמער ס'איז געווארן מחויב, איז השוחט לשמו כשר. געשטאנען אין די משנה השוחט לשם עולה, לשם אשם תלוי, לשם פסח, שחיטתו פסולה. אשם תלוי פרעגט די גמרא, בר נידב, בר נידר ונידב, ווי מען האט א option עס צו ברענגען voluntarily, ס'איז נישט קיין voluntary קרבן, וויאזוי קענסטו ברענגען אזא אשם? לכאורה קען ער זיך נישט מקדיש זיין, נאר טאמער האסט א ספק אויב ער האט געטון א עבירה, אויב אזוי וואס איז שייך די מראית עין נישט מיט מיינען אז ער שעכט חולין לשמו? אמר רבי יוחנן הא מני ווייסטו וועם ס'גייט רבי אלעזר ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר דאמר וואס רבי אלעזר זאגט מתנדב אדם אשם תלוי בכל יום א מענטש קען ברענגען א אשם תלוי יעדע טאג ווייל יעדע מענטש האט יעדן טאג אן סהדה אז ס'קען זיין אז ער האט געזינדיגט יעדע מענטש האט וואס צו בעטן א כפרה ס'איז זייער מעגליך אז ער איז מחיוב געווארן ממילא עט נישט זיין קיין פראבלעם אזוי ווי מ'זעט אז די מכשיר זיין די תורה האט מכשיר געווען א אשם תלוי די כהנים קענען עס עסן ווען מ'ווייסט דאך עדים אז האט א ספק פון א עבירה אזוי קענסטו ברענגען יעדן טאג אפילו אויב די ווייסט נישט ווייל אן סהדה קען זיין ער האט עובר געווען א ספק פון א איסור. פסח בר נדבה ונדב הוא, פרעגט די גמרא, א קרבן פסח איז voluntary? זימנא קביעא, ס'איז דאך דא י ד בניסן, די rest פון די יאר קענסטו עס נישט ברענגען, so איינער וואס ברענגט א קרבן פסח אינמיטן פון די יאר, ווייסט יעדער איינער ס'איז שטותים, וואס איז שייך חושש צו זיין אלס מראית עין? אמר רבי אושעיא שאני פסח הואיל והפרשתו כל השנה כולה, דו קענסט מפריש זיין א קרבן דאס זאל זיין לשם קרבן פסח, מ'זעט מ'באקט שוין מצות פון חנוכה צו נאך פריער, מען clean ט שוין די הויז פון סוכות, אויב אזוי קען זיין דער מענטש איז אויך א early bird און ער גרייט שוין צו די קרבן פאר סאך פריער, ממילא דארף מען מורא האבן, קען זיין דער ער מיינט אז ער גייט עס יעצט מקדיש געווען סאך פריער לשם פסח, ווען ער שעכט עס איז כאילו א פסח וואס איז שלא בזמנו, א פסח שלא בזמנו ווערט א שלמים און מען גייט זאגן ער שעכט א שלמים בחוץ און ער עסט עס ממילא פאר דעם ווערט עס אסור. אמר רבי ינאי לא שנו אז די שחיטה איז פסול אלא תמימים נאר טאמער ס'איז א גאנצע בהמה ס'איז ראוי צו ווערן געברענגט פאר א קרבן, אבער אבל בעלי מומין טאמער ס'איז אפגעהאקט א פיס, מידע ידיע ווייסט יעדער איינער ער מאכט זיך סתם משוגע ווייל א בעל מום קען מען נישט ברענגן פאר א קרבן, עט קיינער נישט זאגן אה מ'מעג ברענגן קדשים וואס מ'האט געשחט'ן אינדרויסן. רבי יוחנן אמר אפילו בעלי מומין נמי איז אויכעט פסול, ווייל זימנין דרמי ליה מידי אמימא אסאך מאל ווערט צוגעדעקט מיט וואל אדער מיט שמוץ ווערט צוגעדעקט די מום ולא ידיע און קיינער וועט נישט וויסן, מען קען נישט באמערקן די מום ממילא יענער גייט מיינען אז ער שעכט א קרבן א גאנצע קרבן ממילא פאר דעם איז עס אסור. געשטאנען אין די משנה השוחט לשם חטאת איז שחיטתו כשרה. אמר רבי יוחנן לא שנו אז די שחיטה איז כשר אלא שאינו מחויב חטאת, נאר אויב איז נישט מחויב חטאת דעמאלס נישטא קיין חשש אז מען וועט מיינען ער עסט א חטאת וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן. אבל מחויב חטאת אויב ווערט עובר געווען א עבירה וואס ער איז מחויב, אימא לשם חטאתו הוא עושה, דער מענטש וואס ווייסט אז ער האט געטון א קרבן חטאת, אז איז חייב א קרבן חטאת, דאס מיינט אז ער שעכט עס אינדרויסן ממילא איז די שחיטה פסול. פרעגט די גמרא ולא קאמר לשם חטאתי, ער האט דאך נישט געזאגט איך שעכט דער קרבן לשם חטאתי, וואס דעמאלטס וואלט געווען משמע אלס א חטאת וואס ער איז חייב, ער האט געזאגט לשם חטאת, לשם חטאת איז משמע ער טוט עס בתורת נדבה, נישט יוצא צו זיין זיין חוב, אויב אזוי אפילו אויב ער איז מחויב א חטאת גייט מען וויסן ס'איז שטותים ווייל מ'קען נישט מנדב זיין א חטאת ס'איז שוין נישטא וואס חושש צו זיין, אמר רבי אבהו באומר לשם חטאתי, ביסט גערעכט ס'רעדט זיך טאקע ער האט ארויסגעזאגט לשם חטאתי, גייט דער מענטש וואס זעהט ווי ער טוט עס מיינען אז מ'מעג עס טוהן, ממילא פאר דעם האט מען געזאגט אז ס'זאל זיין פסול, אבער טאמער איז ער נישט קיין מחויב החטאת אפילו ער זאגט לשם חטאתי איז יעדער איינער ווייסט אז ער זאגט סתם ליגנט ער מאכט זיך סתם משוגע, ממילא האבן חזל נישט גע'פסל'ט דער קרבן. געשטאנען ווייטער לשם תמורה שחיטתו כשרה. אמר יא תמורה מיינט אז דו האסט איין קרבן וואס וועגט הונדרעט פונט און דו ווילסט יעצט upgrade ן און זאגן okay ווייסט זאל די קדושה פון די הונדרעט פונטיגע ארויפגיין אויף די one twenty five איז עס אסור די תורה האט עס גע'אסר'ט even though ער מיינט גוט די תורה האט עס אבער גע'אסר'ט אמר רבי אלעזר לא שנו אז די שחיטה איז כשר אלא שאין לו זבח ער האט נישט קיין certified קרבן וואס איז גרייט צו ווערן גע'שחט'ן בתוך ביתו בתוך ביתו וואס דעמאלטס וועט מען נישט טראכטן אז ער טוט עס לשם תמורה ווייל ער האט נישט מיט וואס צו exchange ן. אבל יש לו זבח בתוך ביתו האט א בהמה וואס ווארט צו ווערן גע'שחט'ן, אימא אמירה אמר ביה וועט דער מענטש מיינען אז ער טוט יא תמורה ממילא וועט עס זיין אסור אלץ מראית עין. תוספות זאגט ווען איינער האט א קרבן ביי זיך אינדערהיים איז ער מפרסם, ער איז מודיע יעדן איינער be careful זיי נישט מועל אין די בהמה ווייל עס איז מיוחד פאר א קרבן, אויב אזוי גייט מען זיי ווייסט יעדער איינער אז ער האט א קרבן כדי מען זאל נישט חושש זיין אלץ מראית עין גייט די שעכטן זיין פסול. פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא ווי פריער ולא קאמר לשם תמורת זבחי, טאמער ס'רעדט זיך אז ער האט א קרבן וואלט ער דאך געדארפט נוצן אזא סארט לשון תמורת זבחי, מיין קרבן וואס איך האב דא, ער האט דאך נישט גענוצט די לשון, אמר רבי אבהו באומר אז ער זאגט יא לשם תמורת זבחי, און היות ער האט א קרבן ביי זיך אינדערהיים דארף מען חושש זיין אז יענער וועט מיינען אז מ'מעג שעכטן קרבנות אינדרויסן ממילא איז עס אסור. געשטאנען אין די משנה זה הכלל, כל דבר שנידר ונידף, דער וואס שעכט עס איז אסור, שאינו נידר ונידף, דער וואס שעכט עס איז כשר. פרעגט די גמרא, כל מיינט דאך עפעס מרבה זיין, עפעס וואס שטייט נישט בפירוש, לאתויי מאי, די משנה האט דאך שוין אויסגערעכנט יעדע סארט קרבן, וואס נאך קען מען דא מרבה זיין? זאגט די גמרא, די ערשטע חלק פון די כלל פון כל דבר שנידר ונידף, לאתויי עולת נזיר, דער נזיר איז דאך א voluntary זאך, ער דארף ברענגען א קרבן עולה, so זיין שחיטה וועט זיין פסול ווייל ס'קומט דורך א נדר, די נדר פון נזירות איז מחויב צו ברענגען קרבנות, דער וואס זעט ווי ער ברענגט ווי ער שעכט דער קרבן גייט מיינען אה, ער ברענגט ער האט שוין געענדיגט זיין נזירות און ממילא ברענגט ער יעצט א קרבן עולה און ער שעכט עס. now even though אונז האבן שוין געלערנט אין די רישא אז דער וואס שעכט לשם עולה די שחיטה פסול ווייל ס'קומט בנדר ונדבה האט די משנה געדארפט ארויסשרייבן די כל מרבה צו זיין די נזיר separately, ומאי דטעמא איך וואלט געוואלט מיינען הא לא נדר, מ'גייט דאך מענטשן גייען דאך וויסן, דער מענטש האט נישט געמאכט ער האט נישט אונטערגענומען קיין נזירות, דארף מען נישט מורא האבן אז ער האט באמת מקדיש געווען לשם נזיר, זאגט מיר די משנה, מיט דעם אלעם איז אסור אלס מראית עין, פארוואס? ווייל אימא נדר בצנעא, קען זיין ער האט זיך אונטערגענומען די נזירות שטילערהייט פון קיינער האט נישט געהערט פאר דרייסיג טעג, דאס סתם נזירות איז דאך פאר דרייסיג טעג, און ביי דרייסיג טעג איז נאכנישט אזוי ניכר, די האר איז נאכנישט אזוי לאנג, אויב אזוי וועט מען נישט וויסן, מען וועט מיינען אז יעצט ביי די גמר פון נזירות איז אפגעשיידט א בהמה פאר די עולה און עס געשחט'ן אינדרויסן. ושאינו נידר ונידף איז כשר, לאתויי וואס קומט ער דא מרבה צו זיין? עולת יולדת וואס די שחיטה איז כשר, ווייל יעדער איינער ווייסט אז ער גייט נישט ברענגען, ער קען נישט מאכן א נדר צו ברענגען אזא סארט קרבן. ווייל ס'איז ידוע די יולדת דארף ברענגען א קרבן. א עולה מיט א חטאת. די עולה ברענגט מען אלס הודאה, מען האט זוכה געווען צו געבוירן א קינד. רבי שמעון בן גמליאל איז מסביר די reason פארוואס מען ברענגט א חטאת, ווייל זי האט געשוואוירן זי גייט מער נישט האבן קיין קינדער, זי האט געהאט אזא צער, און ממילא דארף זי ברענגען א קרבן. היינטיגע צייטן ברענגט מען די, מען איז עולה לתורה, דער מאן איז עולה לתורה אנשטאטס די קרבן, די עליה וואס די מאן טוט איז אלס הודאה און אלס די נדר די חטאת. so אבער לכאורה וואס דארף די מאן עולה זיין? די פרוי האט דאך געשוואוירן. אין היינטיגע צייטן נאך וואוינען 4 וואכן ביי די שוויגער האט די מאן אויך געשוואוירן. קענסט זיך זיין רואיג, די מאן האט זיכער געשוואוירן, that's it, we're done, און ממילא אויף דעם דארף ער ברענגען א קרבן. אמר רבי אלעזר, לא שנו אז אויב מען האט געשחט'ן לשם עולת יולדת איז די שחיטה כשר, אלא שאין לו אשה. יעדער איינער ווייסט אז ער האט נישט קיין פרוי איז די צוזאגן גארנישט איז דער נדר גארנישט, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. אבל יש לו אשה, טאמער האט א פרוי איז די שחיטה פסול, ווייל אימא לשמה הוא עושה, ער טוט עס ווייל די פרוי האט געבוירן ממילא פאר דעם האט ער מקדיש געווען א קרבן. אזוי מען זאגט אויף שיע בהמה, יא שיע בהמה געווען א אלטע בחור א גבאי ביים ראפשיצער רב, און פרעגט פארוואס גייט ער נישט חתונה האבן, האט ער געזאגט וואס פעלט מיך אויס די קאפ ווייטאג, deal ן מיט א פרוי, איך קען נישט deal ן דערמיט, וואס איז מיט קינדער, וואס נישט האבן קיין קינדער, קינדער קען מען פארן קיין בעלז, מען פארן צום רעבין, ס'איז נישט קיין פראבלעם, חתונה האבן וועגן דעם, doesn't make sense. פרעגט די גמרא והא לא קאמר, ער האט דאך נישט געזאגט לשם עולת אשתו, זעט מען אז מען קען ברענגען א קרבן אן קיין, טאמער האט נישט געהאט קיין קינדער, טאמער האט נישט געהאט קיין פרוי איז נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא לא קאמר לשם עולת אשתו, ער זאגט לשם עולת יולדת, אויב אזוי אפילו אויב ער האט יא א פרוי זאל נישט ווערן פסול די שחיטה ווייל מען גייט נישט מיינען אז עס איז מקדיש לעולת אשתו, אמר רבי אבהו ביסט גערעכט ואומר לשם עולת אשתו. פרעגט די גמרא פשיטא, עס איז פשוט אז אויב מען האט א פרוי און ער זאגט ער שעכט לשם עולת יולדת איז די שחיטה זיכער פסול ווייל מען וועט מיינען אז ער ברענגט אן די קרבן פאר די קרבן עולה וואס די פרוי דארף ברענגען, וואס קומט אן רבי אלעזר מחדש זיין? מ ב עמוד א', מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אם איתא דילדה טאמער וואלט זי געהאט א קינד כולה הוה ליה וואלט יעדער איינער גערעדט מען וואלט געקומען צום זכר מען וואלט געקומען צום ברית מען וואלט געקומען צו די וואכנאכט צו די קידוש, אויב אזוי, ממילא ווייסט יעדער איינער ווען ער שעכט לשם עולת יולדת פון די פרוי איז מאכט ער זיך סתם משוגע, קא משמע לן ניין דו ווייסט נישט אלעס, אימא אפילה אפיל קען זיין זי האט מפיל געווען און קיינער ווייסט נישט, און ס'דא ווענדט זיך וועלכע stage מ'האלט אבער א נפילה דארף מען אויך ברענגען א קרבן, on that note הדרן עלך השוחט, הדרן עלך השוחט, הדרן עלך השוחט. די וואך אין די פרשה, די פרשה פון ציצית שטייט אין פסוק, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אינטערעסאנט, חזל ברענגט זעט מען א ממש פונקט פארקערט. זעט עין רואה, און נאכדעם לב חומד. so קודם די אויג און נאכדעם די הארץ, דא שטייט אין פסוק ולא תתורו אחרי לבבכם, און נאכדעם אחרי עיניכם. זאגט אים לא יאמר די פלאצקע גאון, ס'איז דא צוויי sets פון מענטשן, ס'איז דא וואס זענען שוין אין א מצב פון א נסיון, און פאר זיי האבן חזל געזאגט, זיי careful קוק נישט, ווייל זאלסט נישט זען און עס אזוי און די הארץ זאל דיך נישט נאכלויפן, עס וועט אנקומען מיט די הארץ. אבער די פסוק דא רעדט וועגן א אנדערע מצב, א מענטש וואס לעת עתה איז נישט אין א מצב פון א נסיון, ער איז א אפגעהיטענער איד, אבער די יצר הרע קומט אן און זאגט אים, האלא קענסט זיך דרייען אביסל אינדרויסן, ס'איז נישט קיין פראבלעם, קענסט קויפן עפעס א מאשינקעלע, פאר דיך, דיך העט עס שוין נישט שאטן, דו העסט נישט נכשל ווערן, ביסט דאך א ערליכע איד, דו ביסט אפגעהיטן פון עבירות, nothing is gonna happen. אויף דעם ווארנט דער פסוק, ולא תתורו אחרי לבבכם, גיי נישט נאך די יצר הרע וואס ווייזט דיך, ווייל נאכדעם וואס איינמאל עס שוין, עס שוין, איינמאל עס שוין גיין, עס שוין נאכגיין די הארץ, עס שוין אנקומען צו די אויגן און פון דארטן ווייטער איז א slippery slope, מען דארף טון אלע עצות מען זאל נישט אנקומען צו קיין נסיון, אזוי האט מען זיין אפגעהיטן, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening. זע מיין ווידיאוס פון שבת פון די לאך. Very געלאכט. דו.